בעזר השם מסכת בבא קמא דף מ ח, מיר שטייען דף מ ז עמוד ב', די לעצטע זעקס שורות. איבעיא להו דא צוויי פינטעלעך. סוגיית הדברים וואס די בלעטער גמרא רעדן דא איז ווען ס'איז דא א בעל החצר, אלע פון די מעשות איז דא א בעל החצר, און נאכדעם דא א צווייטע מענטש וואס ברענגט אריין זיינע זאכן אין דעם חצר, אמאל איז דאס ברשות אמאל איז דאס שלא ברשות. און נאכדעם איז געשען א שטיקל פראבלעם צווישן די צוויי, דאס הייסט לאמיר זאגן די שור פון די בעל החצר מאכט קאליע די טעפ די קדרות פון די מענטש וואס האט עס אריינגעברענגט, אמאל קען זיין יענער האט אריינגעברענגט א שור, איז די שור פון די בעל החצר האט נוגח געווען דעם שור וואס איז אריינגעקומען, אמאל קען זיין פארקערט, די יענעם שור האט נוגח געווען דעם שור, איז געווען פרטי הלכות ווער איז מחויב און ווען איז מען מחויב, צו יענער האט געהאט רשות אריינצוקומען און צו ער האט נישט געהאט רשות אריינצוקומען. איז די יסוד הדברים איז געווען, דאס איז געווען אונזער משנה, דריי דוגמאות פון די זעלבע זאך, אז אויב יענער איז אריינגעקומען שלא ברשות, איז דעמאלטס די הלכה אז אלע זאכן וואס איז געשען היזקות צו דער פיקדון איז דער בעל החצר פטור ווייל דו ביסט אריינגעקומען שלא ברשות. און אויב דיינע זאכן וואס דו האסט אריינגעברענגט האט מזיק געווען די חפצים פון בעל החצר איז דאך זיכער יענער חייב. אבער אויב יענער האט עס אריינגעברענגט ברשות, און דאס איז וואס איז וויכטיג, ווען יענער ברענגט אריין אלע די זאכן ברשות, און זיינע זאכן ווערן ניזוק, איז דער בעל החצר אחראי אויף די הזיקות וואס איז געשען צו יענעם. דער בעל החצר איז אחראי. איי, דער בעל החצר האט זיך נישט אונטערגענומען בפירוש צו אכטונג געבן, די תנא פון די משנה האט געהאלטן אז כל בסתמא מקבל עלינו תירותא. ווען איך גיב דיר רשות אריינצוקומען, אונטער דעם ליגט אחריות און א קבלה אז איך גיי אויך אכטונג געבן מיינע זאכן זאלן נישט מזיק זיין דיינע זאכן. תוך כדי די גמרא האבן מיר געזען אז אויף די פארקערטע זייט ארבעט דאס נישט, אז ווען איך גיב יענעם רשות אריינצוגיין און ער קומט אריין, מיינט דאס נישט אז ווען יענער קומט אריין מיינט ער אז ס'זאל אז ער גייט אכטונג געבן ס'זאל נישט געשען צו מיר, ס'מיינט אז דער בעל החצר ווען ער זאגט קום אריין צו מיר בין איך מקבל אחריות, אבער רבי האט זיך געדונגען, די לעצטע שורה פון די משנה איז געווען, רבי אומר בכולן אינו חייב עד שיקבל עליו לשמור, ער דארף בפירוש זאגן, קומט אויס ווען איינער קומט אריין צו מיר, קומט ער אריין שלא ברשות, בין איך זיכער פטור אויב מיין שור האט זיי מזיק געווען, קומט ער אריין ברשות, און מ'האט נישט, און כ'האב נישט געזאגט אז איך נעם זיך אונטער שמירה, איז א מחלוקת צו איך בין מחויב אויף די זאכן. אויב איך האב בפירוש געזאגט איז לכולי עלמא אז איך בין מחויב אויף די אלע היזקות. איבעיא להו, היכא דקביל עלינהו תירותא, איז די גמרא קלערט א שאלה אויב די בעל החצר נעמט זיך אונטער אז ער גייט היטן, זאגט רש"י קוק ווי זיס די רש"י איז די לעצטע רש"י אויף דעם עמוד כגון לרבנן סתמא ולרבי דאמר לקנות שורך ואני אשמרנה. יעדער איינער לשיטתו. אויב ס'הייסט אז איך האב מקבל געווען די תירותא, מהו וואס קען מען קלערן, דנפשיה הוא דקיבל עליה, או דילמא אפילו לתירותא דעלמא קיבל עליה. איך נעם זיך אונטער אז איך גיי אז דיינע חפצים וואס דו ברענגסט אריין ביי מיר לפיקדון וועט נישט ווערן ניזוק פון מיינע זאכן, אדער מיין אחריות איז אפילו אז ס'גייט נישט ווערן ניזוק פון קיין שום זאך אין די וועלט נישט. ס'גייט נישט, איך נעם זיך אונטער אחריות אז ס'גייט בכלל נישט קענען ווערן ניזוק. די אמת איז אז די גמרא פריער האט שוין בעצם געגעבן א דערמאן, ווייל רבא האט געזאגט די לעצטע שורה אין די פריערדיגע גמרא אז ווען א מענטש נעמט זיך אונטער שמירת שורו איז אפילו די רוח וועט עס טון, אפילו חנק את עצמו, די משמעות פון די גמרא פריער איז אז מיין אחריות פון די בעל החצר איז אויף אלעס. תוס' זאגט אין די ערשטע תשובה עס איז לאו דווקא א ראיה, ווייל דארטן איז דאס געזאגט געווארן בדרך של שקלא וטריא צו פארענטפערן א ס'איז אזא דיחוי, דו ווילסט זאגן אזוי, קען זיין אזוי, אבער אונז ווילן וויסן הלכה למעשה. דאס איז די שאלה פון די גמרא, צו ער האט זיך אונטערגענומען תירותא דעלמא. תא שמע, וויל מען ברענגען א ראיה פון א ברייתא, דתני רב יהודה בר סימון בנזקין דבי קרנא. ברייתות וואס איז צוזאמגענומען ברייתות וואס בי קרנא ס'הייסט אין די ישיבה פון קרנא האט מען געלערנט אסאך ברייתות פון נזקין, דארט איז געווען א ברייתא ווי געשטאנען אזוי, הכניס פירותיו לחצר בעל הבית שלא ברשות, יענער איז אריינגעקומען ביי מיר שלא ברשות, ובא שור ממקום אחר ואכלן. אז מיין דא די מעשה איז א שור ממקום אחר געקומען און די בעל החצר איז פטור די אמת איז שטייט נישט בפירוש אז די בעל החצר די גמרא מאכט א שקלא וטריא שטייט די ווארט פטור ס'איז געווען שלא ברשות איז די בעל הפירות קען נישט האבן קיין טענות ואם הכניס ברשות אויב יענער געהאט רשות אריינצוברענגען חייב פרעגט די גמרא מאן פטור ומאן חייב לאו לכאורה די גרינגערע וועג פון לערנען די פשוט איז פטור בעל החצר וחייב בעל חצר דאס הייסט יענער קומט אריין צו מיר ברשות בין איך מחויב באחריות. יענער קומט אריין שלא ברשות בין איך נישט מחויב באחריות. אבער דא שטייט אז אויב ס'איז געווען ברשות בין איך מחויב אפילו אויב די היזק איז געשען, די היזק איז געשען פון א צווייטע שור של אחר, איז א ראיה ברורה צו די שאלה אז נטירותא מיינט אפילו נטירותא בעלמא, ענטפערט די גמרא ס'איז נישט קיין ראיה אמרי לא, פטור מיינט בעל השור וחייב מיינט בעל השור. אז ער איז ער איז די בעל השור איז די די דריטע מענטש דא אין די בילד איז ווען יענער איז געקומען מיט א שלא ברשות דעמאלטס איז איז מען פטור ווען יענער איז געקומען דא ברשות איז מען חייב יעצט איז נישט מובן די סברא פון דעם איין חלק לכאורה איז איז לכאורה ווען ס'איז געווען ווען ווען שלא ווען ס'איז געווען ברשות איז די בעל השור חייב אקעי ווייל מסתם בעל השור איז מחויב אלעמאל. ס'איז נישט מובן פארוואס ווען יענער קומט דא שלא ברשות וואס האט עס מיט דעם אז די בעל השור זאל זיין פטור? ס'איז אים נישט נוגע. פרעגט דאס די קשיא פרעגט די גמרא ואי בעל השור מיר גייען אריבער מ"ח עמוד א' מאי ברשות ומאי שלא ברשות איכא די ווארט מאי ווערט פארטייטשט דא וואס איז די סברא לחלק? פארוואס זאל דאס משנה זיין די הלכה צו ס'איז ברשות צו שלא ברשות, ס'איז לא קשור צו אים, דאס איז צווישן די בעל הפירות און בעל החצר, די בעל השור וואס איז געקומען דא נוגח זיין, לכאורה זאל אלעמאל זיין חייב, זאגט די גמרא א געשמאקע תשובה, ס'קומט אזוי פון א אנדערע זווית אינגאנצן, אמרי, כ'וועל דיר זאגן פארוואס, ווייל לו יצוייר ס'איז געווען ברשות, הוה לשם רשות הניזק, ס'ווערט רשות הניזק. און יעצט איז דער בעל השור, וואס האט דער שור געטון? שור האט געגעסן פירות, אזוי שטייט, די מעשה איז געווען הכניס פירותיו, איז לשם רשות הניזק, אז ס'ווערט רשות הניזק ווייל ער האט רשות צו זיין דא, אויב אזוי איז מען מחויב, ושם רשות הניזק חייבת, אויב דער בעל הפירות האט געלייגט זיינע פירות שלא ברשות, הוה לשם רשות הרבים ושם רשות הרבים פטורה. יא. יא. ס'מיינט ס'איז נישט רשות הניזק. ס'איז נישט די רשות הניזק. תא שמע. יא. אגב, רשי טאקע רעדט איז בבא קמא די רשי די ערשטע רשי, רשי זאגט פארוואס הייסט עס חצר הניזק? דכיון דיהיב ליה בעל חצר רשותא לאיולי דוכתא אקני ליה בגווה. לכאורה איז נישט רשות הניזק, ער האט רשות צו זיין דא, ס'ווערט זיינע, זאגט ער יא, ווען יענער לאזט דיר דא לייגן פירות, רעכן איך עס כאילו ער פארדינגט דיר דער פלאץ און ס'ווערט חצר הניזק. זאגט רשי ווייטער, וחצר השותפין דפטר בעל השן ועל הרגל, לכאורה פרעגט פרעגט רשי אז שותפים איז די הלכה איז אז ס'האט נישט קיין דין פון חצר הניזק. און דא אפילו אויב יענער האט רשות צו לייגן זיינע פירות, און אפילו אויב דוכתא האט ער אים דא אקני ליה בגווה, נאך אלץ שותפים, ס'איז נישט נאר זיינע, אויב ס'איז חצר השותפים ס'איז נישט נאר זיינע, זאל ווייטער דער בעל השור זיין פטור, ס'קען נישט הייסן חצר הניזק, ס'איז חצר הניזק פלוס. ענטפערט רש"י, הני מילי משותף לחבריה, דחצר של שניהם. איז אויף דעם ווייל איך האב רשות צו לייגן מיין שור דא, קענסטו נישט זאגן איך זאל זיין מחויב. אבל שור מעלמא דעל ואזיק לחד מינייהו, וביער בשדה אחר קרינן ביה. דאס אויב די שור מעג נישט זיין דא איז ביחס צו די שור איז דאס א גאנצע חצר הניזק, ווייל די די סיבה וואס חצר השותפים זענען מער קל איז אויב די שותפות ברענגט רשות פאר די שור צו זיין דא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער די זעלבע סארט שקלא וטריא, תא שמע, נאר דא רעדט מען נישט וועגן אריינברענגען פירות, מען רעדט דא וועגן אריינברענגען א שור, און דא קענסטו שוין נישט ענטפערן יענע תשובה. ווייל ביי קרן פאסט נישט צו זאגן שם ברשות הניזק שם שלא ברשות הניזק, פאר דעם חזר'ט מען איבער די שקלא וטריא. תא שמע, הכניס שורו לחצר בעל הבית שלא ברשות, ובא שור ממקום אחר ונגחו, איז די הלכה איז אז וויבאלד אז די שור איז אריינגעקומען שלא ברשות איז מען פטור, ואם הכניס ברשות, אויב ס'איז געווען א רשות אז די שור די פיקדון זאל דא אריינקומען, איז דעמאלס חייב, מאן פטור מאן חייב, לאו פטור בעל חצר וחייב בעל חצר, און אויב אזוי שטייט אז בעל החצר איז מחויב אויך דורך היזקות וואס קומט פון אינדרויסן, זאגט די גמרא לא, פטור בעל השור וחייב בעל השור. איז חייב בעל השור איז פשוט ווייל דיין שור האט נוגח געווען, אבער אי הכי מאי ברשות ומאי שלא ברשות איכא, לכאורה וואס איז נפקא מינה די בעל די נוגח יענער זאל זיכער זיין מחויב, ענטפערט די גמרא אמרי מני רב טרפון היא. ס'גייט ווי רב טרפון דאמר משונה קרן בחצר הניזק אז נזק שלם משלם אז ברשות הניזק צאלט מען נזק שלם און ווען ס'איז ברשות הרבים צאלט מען נאר חצי נזק דאס איז א טעם איז אויב אזוי וועט מען זאגן אזוי די זעלבע מהלך ווי פריער נאר דא דאס מוז מען זאגן ס'גייט ווי רבי עקיבא מיט נאך איין קנעטש וואס וועט מוזן זיין אנדערש איז אויב אזוי קומט אויס אזוי ברשות הוה ליה קרן בחצר הניזק ומשלם נזק שלם אויב ס'איז אויב ס'איז געווען ברשות איז דאס קרן בחצר הניזק, און אויב אזוי משלם נזק שלם. שלא ברשות, הוה ליה קרן ברשות הרבים, ולא משלם חצי נזק, און וואס עס שטייט פטור, דארף מען זאגן אז ס'מיינט פטור מנזק שלם, וחייב בחצי נזק. זעלבע סארט תשובה. יא. זאגט די הייליגע גמרא א מעשה, מיר מעגן שוין האבן א מעשה, אזויפיל סוגיות דא, לאמיר הערן א מעשה, ההיא איתתא, געווען א ווייבל דעלתא למיפא בההוא ביתא, זי איז געקומען באקן ביי איינעם אין שטוב, אתא ברחא דמרא דביתא, ס'איז געקומען דער תיש, דאס איז מיינט א ציג, זיי זענען ווילד, זיי האבן אזא ווילדקייט צו זיך, ס'איז ברחא באמת די טייטשן איז א תיש, אבער תיש איז די נאמען פאר א זכר פון עיזים, געקומען דער ציגעלע, אכלה ללישא, יעצט ער קען נישט באמת עסן אזא ריזיגע טייג אריין לייגן, ער האט נישט געקענט סובל זיין, איז חביל, ער איז געווארן אזוי שטארק אנגעהיצט די גוף האט עס נישט געקענט סובל זיין ומית. חייביה רבא לשלומי דמי ברחא. האט רבא מחייב געווען די אישה צו צאלן פאר די באלעבאס די געלט פון דעם תיש. יא, דו דארפסט צאלן. יענע ניז הא? די עולם פרעגט צו ס'איז געווען ברשות או שלא ברשות, לאמיר זען, די גמרא גייט זאגן. הא? דאס פרעגט די גמרא א קשיא, לימא פליגא אדרב דאמר רב הוי לה שלא תאכל. די גמרא שטעלט צו די מעשה צו די פריערדיגע סוגיא נישט פון די היינטיגע שיעור, אז דארטן איז געשטאנען אז ווען יענער ווערט נישט ניזוק ממילא, למשל היכא הוחלקה, נאר יענער ווערט ניזוק ווייל די בהמה וואס איז אריינגעקומען גייט און טוט א פעולה און ווערט ניזוק, איז דא א סברא וואס זאגט, קענסט איך האב נישט אונטערגענומען נטירותא אז דיין בהמה זאל זיך אליינס מזיק זיין, נטירותא איז געווען אז ער גייט נישט אליינס ניזוק ווערן ממילא. דא זעט מען אז ער דארף צאלן אפילו די עז איז געגאנגען אקטיוו און געגאנגען און האט געגעסן די עיסה. איז פארוואס דארף מען צאלן? איז א קשיא אויף רב. זאגט די גמרא אמרי הכי השתא, התם שלא ברשות. דארטן וואו רב האט געזאגט הוי לה שלא תאכל רעדט מען אז יענער איז אריינגעקומען שלא ברשות, איז לקבל עליה נטירותא, בעצם האט ער נישט מקבל געווען. איז אויב אזוי, איז וויבאלד, פארוואס נעם איך נישט, פארוואס זאל איך זאגן איך נעם דא אונטער נטירותא וואס איז אריינגעקומען שלא ברשות? איז אויב אזוי קענסטו מיר נישט מחייב זיין. האט רב געזאגט אז ער האט געדארפט, ער קען טענה'ן צו יענעם הוי לה שלא תאכל. קענסט מיר נישט זאגן אז איך בין א מזיק. ווייל הוי לה שלא תאכל, אבער הכא ברשות, כי אויב אזוי קיבל עליה נטירותא, איז אויב דאס האט מקבל געווען אכטונג צו געבן, אה? אט אזוי דא געווען די מעשה אז די ווייב איז געקומען באקן און יענעמס עז איז געווארן קאליע. ס'הייסט ס'איז נישט די זעלבע מעשה פון הוי לה שלא תאכל פון פריער וואו דארטן דיין בהמה וואס איז אריינגעקומען איז ניזוק געווארן. דא די מעשה פארקערט. אה? דו ביסט אריין מיט א עיסה, אויב דו קומסט אריין שלא ברשות מיט א עיסה, האסטו זיך נישט אונטערגענומען. אויב דו ביסט אריינגעקומען מיט רשות, דאס הייסט דארף אכטונג געבן אז די עז זאל נישט עסן קיין זאך. איז אויב אזוי, איז זי מחויב צו צאלן. פרעגט די גמרא ומאי שנא וואס איז אנדערש די מעשה פון א צווייטע מעשה מאישה שנכנסה לטחון חיטין אצל בעל הבית שלא ברשות. דא שטייט שוין בפירוש אז עס איז געווען שלא ברשות, אויב אזוי שטימט דאס מיט פריער, ואכלתה בהמתו ואכלתן בהמתו של בעל הבית, איז זי איז ואכלתן בהמתו של בעל הבית, און דא די נושא צו די בעל הבית דארף צאלן פאר די חיטים, ס'איז א פארקערטע שאלה, צו די בעל הבית דארף צאלן פאר די חיטים, דארטן שטייט די בעל הבית איז פטור, איך קען פארשטיין פשוט, ווייל יענער קומט אריין ביי מיר שלא ברשות, וואס דארף איך צאלן פאר דיינע חיטים? אם הוזקה, אבער דא איז שוין איין מינוט, דא רעדט מען שוין פונקט אזוי ווי אונזער מעשה, אז די בהמה איז ניזוק געווארן פון די חיטים, איז די אישה דארטן, שטייט דארטן אז די אישה איז מחויב. איז דא, פרעגט די גמרא, טעמא, פארוואס דארף די אישה זיין מחויב פארוואס זאל זי אריינגיין שלא ברשות? הא ברשות, איז זי פטור צו צאלן. איז פארוואס אין די ווען זי איז געגאנגען באקן האט רבא אנגענומען אז זי האט מקבל געווען צו אכטונג געבן אויף די עז, און ווען זי איז געגאנגען טוחן זיין נעמט אן די ברייתא אז זי האט מסתם זיך נישט מקבל געווען. דאס הייסט בעצם רבא האט דאך פריער געזאגט אז איינער וואס קומט אריין מיט זיינע זאכן נעמט זי זיך נישט אונטער מסתמא צו נעמען נטירותא אויף דיינע זאכן. די ערשטע מאל וואס מ'האט אנגעהויבן די סוגיא פון מסתמא האט די גמרא גלייך געפרעגט אין מ"ז עמוד ב' אז לכאורה פונקט אזוי ווי די בעל החצר ווען ער גיט רשות ליגט אין דעם מסתמא אז ער גייט אכטונג געבן אז גארנישט זאל געשען, איז ווען די בעל הקדרות קומט אריין ברשות מצידו געט ער זיך אויך אכטונג, ער איז זיך מקבל אויף זיך, און די גמרא, אזוי האט די גמרא געהאלטן אין די קשיא, און נאכדעם האט די גמרא געזאגט אין די תשובה ניין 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 ס'ארבעט נישט אזוי. על כל פנים אזוי האט רש"י געלערנט דארט, אז נאר דער וואס איז די מכניס אורח ליגט אין דעם א מקבל עליו נטירותא, אבער דער אורח. האט זיך נישט מקבל געווען נטירותא. יעצט אין די מעשה רעדט מען דאך אז ס'איז געשען הזיקות צו די בהמה פון די בעל החצר. און דער נושא דא איז אז די מיר ווילן וויסן ווען יענע ווען די אישה קומט אריין מיט וואס זי קומט אריין צו מיט א טייג צו מיט חיטים אבער זי קומט אריין איז ווען זי קומט אריין ברשות איז זי מקבל אויף זיך צו אכטונג געבן אז ס'וועט גארנישט פאסירן צו יענעם יא אדער נישט. אין די פריערדיגע סוגיא איז משמע בפירוש אז מ'נעמט זיך נישט אונטער ווען דו ווען די אישה קומט אריין ברשות, אפילו ס'איז ברשות, אבער דער אורח נעמט זיך קיינמאל נישט אונטער נטירותא אז גארנישט זאל פאסירן צו דיינע זאכן. און די זעלבע זאך פרעגט יעצט די גמרא זעט מען ביי די חיטים, אז אויב זי קומט אריין ברשות, איז זי פטור. און מיר זאגן נישט אז ווייל זי איז אריינגעקומען ברשות האט זי זיך אונטערגענומען. איז אויב אזוי, פארוואס האסטו געזאגט ביי ווען זי איז געקומען באקן, אז ווייל זי איז אריינגעקומען ברשות האט זי זיך אונטערגענומען נטירותא? זי לכאורה נעמט זיך קיינמאל נישט אונטער נטירותא. ס'איז אזוי ווי אביסל, כ'האב שוין צוויי קעגן איינע פון אזא סארט ציור. כ'האב דריי ציורים וואס דער אורח קומט אריין דא. ווען זי איז אריינגעקומען מיט א טייג, און די שאלה איז אז ס'קען מזיק זיין אז די בהמה גייט עס עסן און ניזוק ווערן, זי קומט אריין מיט חיטים, די זעלבע די זעלבע פראבלעם קען פאסירן אז די בהמה פון די בעל החצר זאל עס עסן און ניזוק ווערן, און די דריטע איז ווען ס' ווען איינער איז אריינגעקומען מיט קדירות מיט איך ווייס וואס דארט מיט פירות, און די שאלה איז אז די בהמה קען זיך אויסגליטשן אויף דעם, און האבן סיי ביי די מ"ז עמוד ב' געזאגט אז די מענטש וואס קומט אריין ברשות מיינט זיך נישט אונטערצונעמען רשות נטירותא, און אויך מיט חיטין זעט מען אזוי, איז פארוואס ביים פת נעמט זי זיך אונטער. זאגט די גמרא א אינטערסאנטע תשובה, אמרי לטחון חיטים כיוון דלא בעיא צניעותא מידי, זי איז זיך נישט מגלה ווען זי איז טוחן חיטים, ס'פאדערט זיך נישט א צניעות, לא בעי מסלקא מרבותא דחצר נפשייהו, דאס הייסט די בעלי בתים פון דעם חצר דארפן נישט אוועקגיין זיי קענען זיין דארט, אויב אזוי איז בעי דידיה רמי נטירותא. דאס איז די נארמאלע אופן, דו ביסט די בעל החצר, דו גיב ווייטער אכטונג אויף דיינע בהמות אז זיי זאלן נישט עסן מיינע חיטים. אבער אבל למאפה, ווען זי גייט באקן, כיוון דבעיא צניעותא, פארוואס? ווייל בשעת די אפייה איז זי מגלה די זרוע, ס'איז באמת בשעת די לישה מער, אבער. טוט אריין אין די אויוון, זי מוז מגלה זיין, ס'איז דא א גאנצע שאלה דא, וועלכע חלק איז די זרוע, ווייל ס'איז נוגע, ס'איז נוגע להלכה לגבי הלכות צניעות, אויב אזוי, ווייל האסט א גמרא דא, וואס די גמרא זאגט אז אויף אזא זאך, יא, מען רעדט, די בעל החצר איז א פרעמדע מענטש, ער דארף אוועקגיין. יא. די חזון איש זאגט מען מוז זאגן אז ס'מיינט די העכערע חלק פון די האנט, נישט ביז דא. דאס הייסט אויב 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 א אישה גייט ארום אביסעלע אזוי, דאס איז דאך נישט הייסט הייסט נאכנישט אז ס'איז א מקום וואס איז נארמאל צו זיין באהאלטן, אבער העכער פון דעם, ווי הייסט דאס? עלנבויגן, ריכטיג? העכער פון דעם, דאס איז די חלק הזרוע, יא, און די און יענעם חלק איז נישט נארמאל צו זיין מגולה, און אויב אזוי טאר עס נישט זיין מגולה. על כל פנים, האט דאך דער באלעבאס געדארפט אוועק גיין, ני ווער גייט אכטונג געבן די בהמות? אויב אויב אלע גייען אוועק, ווי גייט עס אין א שטוב? לאמיר זאגן ס'דא קליינע קינדער אין א שטוב, און נארמאל גיבט די מאמע אכטונג, אויב די מאמע איז נישט דא איז אוועק געגאנגען, זאגט זי פאר דעם גרויסן תלמיד חכם, וואס זי וויל נישט, זיי מוחל און גיב אכטונג דא, ווייל קיין ווייל אלע זענען אוועק געגאנגען דארפסטו אכטונג געבן, איז דא קומט אזוי ס'פאלט ארויף אויף איר. כיון דבעיא צניעותא, פארוואס מרבותא דחצר מסלקא נפשייהו הלכך עליה דידה רמיא נטירותא. פששש, איז דא די יוצא מן הכלל. מהרש"ל אין ים של שלמה סימן ז', ער זאגט אזוי אין זיין זמן, בעוונותינו הרבים במדינות פולין ואשכנז, היו הנשים מגלה זרועותיהן אף שלא בשעת אפייה, והאנשים אינם חוששין לזה. ליידער איז דאס געווען פרוץ די סוגיא פון די זרוע, קורצע ארעמלעך, ולכן גם לענין ממון, אויב אין זיינע צייטן וואס איז פרוץ די זאך וועט זיין א שאלה בבא קמא'דיג אז ס'איז געווען אן אפייה, אין לומר שמן הסתם בעל החצר יסתלק מחצרו, וממילא אין מקום לומר שאישה מקבלת על עצמה לשמור על נכסיו. אמנם אויב דער באלעבאס וועט טענה'ן אז ער איז אוועקגעלאפן משום צניעות, זאל מען אים גלייבן, חוץ אויב ס'איז נראה בעיני הדיין אז ער איז נישט מוחזק בכך להיות בודל עיניו מראות ברע. א שטיקל ים של שלמה. אין אנדערע ווערטער, יעצט וועסטו צאלן. אז דו גיבסט זיך אכטונג מיט דיינע אויגן, אויב מ'ווייסט פון דעם, וועסטו זיך, האסטו זיך פארדונען, וועט זיך דאן אסאך מער. דאס וואס די פסוק אליינס פירט אויף שומר עיניו מ. מיר אויס אויף וואס ווייסט שטייט אין די פסוק דארטן אויף אים וויפיל לחם וויפיל פרנסה ער האט, ס'איז איינע פון די אלף בית אלף בית אויף שפע, מען ווערט א כלי, דער שפת אמת טאקע, א מענטש וואס איז אפגעהיטן, ער ווערט א כלי מוכן לקבל ברכה. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, הכניס שוכר לחצר בעל הבית שלא ברשות, דאס שטייט אן די ווערטער אבער ס'גייט אראפ אויף דעם המשך, א מענטש וואס האט אריינגעברענגט שלא ברשות, איז די גמרא דא דן, וואס אין אנדערע ציורים וואס איז בכלל נאכנישט ארומגערעדט געווארן אז ס'איז געשען נזק דורך די שור וואס איז אריינגעקומען. אביסעלע מיר קענען מיטשפירן אזעלכע סארטן זאכן, ווען יענעמ'ס קינד איז געווען ביי דיר, וואס קען שוין זיין, יענער זאגט דיר ער פארט אויף א חתונה אין חוץ לארץ, נעם, אסאך מאל דא מענטשן וואס זיי האבן נישט די טאקט זאגן אז ער פארט שוין, ער פארט שוין אויף צוויי וואכן קענסטו האבן. האסט דאך א קינד רגיל. אמאל דא אינטערעסאנטע מצבים וואס שפראצן ארויס פון די מצב. דא רעדט מען וועגן א שור, יענעם שור איז אריינגעקומען דא, און כ'וועל זאגן וואס איז געשען. אמר רבא הכניס שור לחצר בעל הבית שלא ברשות וחפר בה בורות שיחין ומחוץ. פארשטייסט? דער שור איז געגאנגען, דער גאסט, און ער גראבט מיר דא. ער האט געגראבן אזא סארט נזק, דאס איז נישט נארמאל. בעל השור חייב בנזקי חצר. איז נישט, לכאורה עס איז פשוט. די הלכה איז אויף דעם אויף די בור אויף די בור יא יא נארמאל האסט קאליע געמאכט דעם חצר איז ווען ער קומט אפנעמען זיין שור שיקט מען אים מיט א צעטעלע א חשבונית דיין שור האט געמאכט אזעלכע סארטן הזיקות איר זענט מחויב עס צו צאלן. אסאך מאל דא אין ישיבה אבער דארטן איז פגיעתו אין רע איז נישט פשוט ווען א בחור אין ישיבה האט צובראכן א פענסטער ס'איז לעבעדיג די משגיח לאזט אים נישט צוריק ביז ער ברענגט נישט גענוג געלט צו צאלן פאר די פענסטער יעצט על פי הלכה די טאטע דארף נישט צאלן פאר די פענסטער א טאטע דארף נישט צאלן ווען זיין בחור האט מזיק געווען אבער וואס א משגיח קען זאגן איך נעם אים נישט צוריק אין ישיבה דארטן איז די אבער אבער א שור דיין שור איז געווען דא ער האט צובראכן א פענסטער בבקשה צאל פאר דעם דאס דאס די הלכה וועלכע וועלכע פון די פיר הזיקות איז דאס שור בור מה והבער כ'ווייס נישט ס'איז רגל צו ס'איז קרן? ס'איז כוונתו להזיק כ'ווייס נישט ס'איז כוונתו להזיק צו ס'איז רגל? ס'איז נישט געשען תוך כדי פון עפעס אנדערש, ער איז געשטאנען און האט עס געטון, נאר יש לדון צו ס'איז ממש קרן, צו ס'איז יצרו להזיק, קען זיין ער האט נישט געוואלט מזיק זיין. בקיצור, ס'קען זיין נוגע, ס'איז נזק שלם צו חצי נזק. אמאל קען זיין ער האט א געשמאק אין דעם. אפשר גאר שיין. אפשר אפשר שיין. כ'מיין נתחככה נתחככה בכותל להנאתו איז זיכער שיין. ער האט צובראכן די וואנט. פארוואס? ווייל ס'איז אים געשמאק. זאגט די הייליגע גמרא, נע, ס'איז באמת נוגע נזק שלם צו חצי נזק. זאגט ווייטער די ברייתא, ובעל חצר חייב בנזקי הבור, דאס הייסט שפעטער אויב איינער פאלט אריין אין דעם בור, דאס איז שוין אריין אין דיין אחריות, די בעל החצר, אפילו דו האסט נישט געמאכט דעם בור, ס'גייט אריין אין די סוגיות וואס בעצם דא דא גייט מען לערנען וועגן דעם, אז אמאל ביסטו א בעל הבור און דו ביסט נישט דער כורה הבור, תורה זאגט כי יכרה איש בור כי יפתח איש בור, דו, איך האב נישט געמאכט די בור, אבער ברגע וואס די בור איז ברשותך ווערסטו די בעל הבור, און אויב עפעס פאסירט דארפסטו צאלן. און די גמרא אליין זאגט עס, אף על גב דאמר מר כי יכרה איש בור, איז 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 קומט אויס. יא. יא, אבער קוק קוק אויף דעם המשך, דארט איש בור ולא שור בו, איז אויב אזוי וואס ביסטו מחייב די בעל החצר? די דאס הייסט די גמרא'ס דגוש איז נישט אז ער האט עס נישט געטון, די גמרא'ס דגוש איז אז א מענטש האט עס נישט געטון, אבער די גמרא האט אויך וויל בעצם זאגן אז וואס איז מחייב די בעל החצר, ער האט דאך נישט מקיים געווען דעם כי יכרה איש בור, אויף דעם, ניין, מיר גייען ארויף אויף די בעל החצר. די בעל החצר, וואס ווילסטו פון אים? ער האט דאך נישט מקיים געווען דעם כי יכרה איש בור. ס'איז אינטערעסאנט אז די גמרא זאגט די דגוש ולא שור בור, די עיקר איז, איך האב עס נישט געטון, און ס'שטייט כי יכרה איש בור, אבער די גמרא זאגט עס נאך א זאך, אז קיינער האט עס נישט בעצם מקיים געווען דעם איש בור. זאגט די גמרא, אבער הכא כיוון דאית ליה לאיכולי מלויי ולא קא מלייה כמאן דכרייה דמי. ס'הייסט איך בין דיר נישט מחייב אויף שלב א', אבער איך בין דיר מחייב אויף שלב ב'. און אויב דו האסט נישט אנגעפילט, יא, אויב אזוי ביסטו מחויב. הא, איז דא די שאלה ווי אזוי מען לערנט, ווי אזוי מען לערנט די סוף פון די גמרא. יא, איז אין רש"י איז משמע אז דאס איז די סיבה. אין רש"י זאגט א מורא'דיגע זאך. איר זעט רש"י זאגט אזוי. הכא כיון דאית ליה למלויי מקמיה דליפקריה דבעי דידיה וכי אפקע בתר הכי נותן תקלה ברשות הרבים. רשי האט צוגעלייגט ממש נאך ווערטער אויף די גמרא, ווייל רשי האט געהאט א קשיא. וואס איז געווען די קשיא פון רשי? אה? ס'איז געהאט פאר רשי אז ס'ליגט ביי מיר א בור, לאמיר זאגן כ'האב עס נישט אנגעפילט, אבער ווער מעג דא קומען? אנטשולדיגט, קענט מיר זאגן ווער איז אריינגעפאלן דא? וואס איינער וואס איז געקומען שלא ברשות? אלא מאי אוודאי אז ער האט עס נאכדעם מפקיר געווען. אויב אזוי האט רשי געגאנגען מיט דעם מטרד ווייטער, אויב אזוי איז וואס איז די עוולה וואס מ'איז מיר מחייב אז איך האב עס געדארפט אנפילן פארן מפקיר זיין? אויב איך פיל עס נישט אן פארן מפקיר זיין, איז ווען איך בין מפקיר, איז די עוולה די מפקיר זיין, ווייל איך בין א נותן, לשון רשי, איך בין א נותן תקלה ברשות הרבים. אויב אזוי, קומט אויס וואס איז נפקא מינה צו איך גיי אין רשות הרבים, און איך מאך א בור, איך קען מאכן פארקערט, איך קען מאכן א רשות הרבים לעבן א בור. ביידע בין איך א נותן תקלה ברשות הרבים. און ביי קם ליה בדרבה מיניה זאגט מען אזא סארט זאך, תורה זאגט אז אויב א מענטש איז מחויב מיתה, דארף מען שוין נישט צונעמען פון אים זיין ממון. פארוואס? ער מחויב מיתה איז מחויב ממון, איז אין ישיבות איינע פון די געשמאקע שפראכן וואס מ'זאגט איז, וואס איז חילוק צו כ'נעם צו די ממון פון אים, צו כ'נעם אים צו פון די ממון. ווען איך נעם צו ממון, איך בין מפריד די ממון פון דעם מענטש. נארמאל לעבט ער, נעם איך צו די ממון פון אים. אויב איך איך הרגע אים, האב איך אויך צוגענומען די ממון פון אים. נאר פון די אנדערע זייט, איך האב אים צוגענומען פון זיין ממון. קומט אויס אז ס'איז בכלל מאתים מנה. זאגט די גמרא ואמר רבא, הכניס שורו לחצר בעל הבית שלא ברשות, והזיק את בעל הבית. א מענטש האט אריינגעברענגט זיין שור ווייטער שלא ברשות, והזיק את בעל הבית, או, ביז יעצט האט מען גערעדט הזיק שורו של בעל הבית, דא רעדט מען אז דער שור איז אריינגעקומען, דאס איז שוין חוצפה, הזיק דער בעל הבית אליינס. אדער אויב בעל הבית האט זיך נתקל געווארן און הוזק בו ביידע אופנים נאר אדער ער האט נוגח געווען אדער נתקל געווארן, די בעל השור איז חייב, אבער רבץ פטור. ס'איז נישט מובן. לאמיר זען, ווייל ס'איז באמת דא דריי, און פארשטיין די לעצטע קען עס העלפן. ס'איז נישט מובן, די לעצטע חלק איז נישט מובן, ס'איז די ערשטע צוויי זאכן האט מען געגעבן צוויי דוגמאות, סיי אויב די שור איז מזיק די בעל הבית באקטיוו, און סיי אז יענער קומט און גליטשט זיך אריין, נישט משנה. אין ביידע אופנים דארף דער בעל השור צאלן, אבער אויב ס'איז געווען רבץ נישט. וואס קען מיינען רבץ? די גמרא האט פארשטאנען אז אויב די שור האט זיך אוועקגעזעצט צובראכן כלים, אדער דער בעל הבית איז נתקל געווארן נאכדעם וואס ער איז נאכדעם וואס ער איז רבץ, דער בעל השור איז פטור פון דעם היזק. רשי ברענגט עס אז רבץ פטור קא סלקא דעתך השתא רבץ ושיבר כלים דאס קען איין זיין זיין אדער קען זיין נתקל בו בעל הבית לאחר שרבץ פרעגט די גמרא משום דרבץ פטור פארשטיי נישט ער איז מזיק געווען און ספעציעל די צווייטע דוגמא פון רשי ווייטער דער בעל הבית איז נתקל געווארן משום דרבץ ווערט ער פטור האט דאך יעצט געזאגט אוודאי איז ער מחויב ער איז דאך אריינגעקומען שלא ברשות און האט אנגעדרייט היזקות דא אמר רב פפא האט רב פפא געזאגט מאי רבץ שהרביץ גללים ניין, מ'האט נישט געמיינט דא דער רבץ מיט יענע פשט, מ'האט געמיינט שהרביץ גללים, ונטנפו כליו של בעל הבית, נאכדעם וואס עס איז שוין געווען אויף די ערד, דהוו גללים בור, ולא מצינו בור שחייב בו את הכלים. פארדעם האט רבא געזאגט אז בעל השור איז פטור פון צו צאלן, ווייל עס איז בגדר שבור, און יעצט פארשטיי איך אויך די צווייטע ציור, ס'גייט מיט א סדר, אז ער גייט און איז נוגח בקרן, ווייל ער איז מחויב. אז ער גייט און די ער איז מזיק בצורה פון בור, דאס הייסט אז איינער ווערט נתקל אין דעם שור, ארט מיר נישט, ווייל סוף כל סוף הייסט עס נישט קיין בור, ווייל וויפיל די בעל הבית ווערט נתקל אין דעם. ס'הייסט א בור, אקעי, ס'הייסט ס'הייסט א בור אבער אויף א אדם איז מען חייב, אבער אויב ס'איז שוין געווען גללים אויף דער ערד, איז דעמאלס וואס איז געווען די מעשה נטנפו כליו, איז דעמאלס א בור איז פטור אויף כלים, ס'איז געגאנגען בהדרגה. דאס איז געווען די תשובה פון רב. זאגט די גמרא, יעצט קען מען נאכאמאל איבערלערנען וואס מ'האט געלערנט דף ג'. הניחא לשמואל דאמר כל תקלה בור הוא, אז אויב אזוי פארשטייט מען אז ער איז פטור אויף כלים, אפילו אז ס'איז נאך אונטער די בעלות פון די בעל השור, ס'איז נישט אפקריה. אלא לרב דאמר אז קיין שום זאך קען נישט הייסן קיין תולדה דבור אויב ס'איז אונטער א בעלות. און ס'דארף זיין אדמפקר ליה, מאי איכא למימר, ס'איז דאך שור המזיק, אזוי איז די שיטה פון רב, אויב ס'איז אונטער די בעלות פון א מענטש. ער האט עס נישט מפקיר געווען. איז דאס שור, אפילו די גללים אליינס הייסט שור. ענטפערט די גמרא, אמרת סתם גללים אויף כרים אפקה להו. די גמרא'ס תשובה איז, אז דא דארף מען עס נישט אפילו אויסרעדן. אלעמאל, וואו די פריערדיגע מאל די גמרא האט עס געזאגט, אפאר מאל, אבער לאמיר זאגן אנהייב מסכתא, ביי אבני סכינים ומשאו. אבני סכינים ומשאו איז מען נישט מפקיר. ס'איז א מעין א זאך. דא האסטו געהאט די זעלבע זאך ביי גללים. כ'דארף עס נישט אויסרעדן, ס'הייסט הופקר ממילא. ואמר רבא, נכנס לחצר בעל הבית שלא ברשות, והזיק את בעל הבית, או בעל הבית הוזק בו, חייב, וואס וועט זיין הזיקו בעל הבית, איז ער פטור פון צו צאלן אפילו האט ער מזיק געווען בידיים. יא, האט ער מזיק געווען בידיים. לכאורה איז דאך א אדם המזיק, כ'מיין איך מעג מזיק זיין יענעם שור ווייל ער איז געקומען צו מיר. אמר רב פפא לא אמרן אלא דלא הוה ידע ביה, נישט געוואוסט אז אה, מ'האט נישט אויסגערעדט, מ'רעדט דא, מ'רעדט דא אז א מענטש איז אריינגעקומען. מ'רעדט נישט אז א שור איז אריינגעקומען, די גמרא האט עס נישט געזאגט. די גמרא האט געזאגט נכנס. אבער עס מיינט א מענטש איז אריינגעקומען ביי מיר אין חצר, איז אויב איך גיי און איך בין אים מזיק, בין איך פטור. האט רב פפא געזאגט, דאס איז נאר ווייל איך האב נישט געוואוסט אז ער איז בכלל דא, און איך דארף בכלל נישט טראכטן וועגן דעם. איז הגם אז אדם איז מחויב אפילו ביי אונס, אבער דאס הייסט אונס גמור. די זעלבע זאך, אדער מ'וועט עס מגדיר זיין אלס אונס גמור, ווייל איך האב נישט געדארפט טראכטן אז איינער איז דא דא. אדער הוא דאזיק אנפשיה. די ראשונים וואס האלטן אז אונס גמור איז אויך מחויב, האבן דאך אויך א ירושלמי, אז אויב איינער לייגט כלים אינמיטן וואס איך האב שוין געשלאפן בין איך פטור. אפילו אויב מ'האלט אונס גמור איז אויך חייב. די תירוץ איז ווייל ווען יענער טוט א פעולה וואס איך האב נישט געקענט וויסן, ער האט יא געקענט וויסן, בין איך איך בין מייחס די נזק אז נישט איך האב עס געטון, דו דו האסט עס געטון. ווען א מענטש גייט אזוי און יענער לייגט אריין זיין פנים און האט געכאפט א פאטש, דער וואס האט אריינגעשטעקט דעם פנים, ער ער איז דער ער האט זיך געלאזט כאפן א פאטש. יא, זאגט די גמרא, אבל הוה ידע ביה, אבער לאמיר זאגן איך ווייס אז ער איז דא, איז דעמאלטס הזיקו בעל הבית איז ער חייב, אפילו ער האט נישט געמיינט, ס'איז געווען שלא בכוונה, אבער סוף כל סוף וואס האסטו מזיק געווען? ביסט נישט קיין אונס גמור. מאי טעמא משום דאמר ליה, ווייל די דער וואס איז ניזוק געווארן קען זאגן פאר די בעל הבית, נהי דאית לך רשותא לאפוקי, איר קענט מיר ארויסטראגן פון דא, אבער לאזוקי לית לך רשותא, דו האסט נישט קיין רשות אויף דעם. זייער א וויכטיגע זאך, ס'איז א קמצא בר קמצא'דיגע סארט מצב. אז אז איך בין בעל הבית אויף דעם פלאץ, איך קען דיר הייסן שיינערהייט איידעלערהייט, איך בעט דיר שטיי אויף גיי ארויס. יענע חלק, בו ברגע וואס איך הייב אן מזיק זיין, דאס קען איך שוין נישט טון. בושה, אויף אזא סארט אופן, טאר עס נישט מזיק זיין, ס'איז שרעקעדיג, ווייל מען גייט אסאך מאל צוריק צו די סארטן דוגמאות, א משגיח אין א ישיבה, כ'הייס אים ארויסגיין, ער האט געטון א עוולה, גיי ארויס פון היכל, יעצט דער בחור גייט ער פייפט דיר אן, אמאל בפני כל עם ועדה. זייער ס'איז א גרויסע פראבלעם פארוואס? ווייל איך דארף ווייזן בעלות און איך האב רשות און ער האט זיך גע'חוצפה'ט ברבים. ס'איז אבער דא א פראבלעם דא. די פראבלעם איז אויב די כלי וואס איך גיי יעצט נוצן וועט זיין איך גיי מבייש זיין ברבים, לאפוקי אית לך רשות, אבער לאזוקי האסט נישט קיין רשות. קענסט נישט מזיק זיין זיין נפש. קענסט צוגיין צו אים שטילערהייט און זאגן, ס'וועט אייך נישט זיין כדאי. כל מיני זאכן. כ'ווייס נישט, כ'מיין אז נישט. ס'איז א גרויסע פראבלעם. אה? די למען ישמעו ויראו, אבער ווי קענסטו מזיק זיין יענעמ'ס נפש? יענער גייט עס געדענקען א גאנץ לעבן. אה? ס'איז נישט אזוי פשוט. איך בין מכיר די פראבלעם, ס'איז נישט פשוט. און מ'דארף האבן משמעת אין א ישיבה, און ס'איז דא בחורים וואס טוען אסאך גרויסע עוולות, און ס'שטערט פאר די גאנצע ישיבה, און אויב אזוי וועט ווערן א היזק אז מענטשן וועלן מיינען אז מ'קען טון זאכן. אבער די תורה איז מצפה אז דו זאלסט דארפן טרעפן א וועג אן מבייש זיין יענעם ברבים. ס'איז א, די בושה ברבים טוט אזא גרויסע היזק. נו. דו זאגסט ער איז געווארן ער האט געהאט בושה ברבים א חודש ארום איז ער געווארן א חתן. דאס דאס איז פון די אנדערע זייט. ווייל ער האט געכאפט א בושה ברבים. אדער אלס דעם אדער נישט אלס דעם. יא אבער איך איך מיין ס'איז אמת'דיג ס'איז אין א שטוב איז די זעלבע זאך. מ'וויל שפירן א משמעת. ס'דא א טענה. אית לה חשותא לאפוקא, לאזוקי לית לה חשותא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, ואזלו לטעמייהו. זאגט די גמרא, זיי גייען לפי דאס הייסט רב פפא, וואס מ'האט יעצט געזאגט, זיי גייען לפי זייער שיטה. זאגט די גמרא, וואס הייסט לפי זייער שיטה? ס'הייסט ס'גייט ארויף אויף רבא מיט רב פפא, דאמר רבא ואיתימא רב פפא, טאקע אינטערעסאנט, דארטן איז אויך רבא מיט רב פפא, מיר גייען אריבער מ"ח עמוד ב', צוויי מענטשן וואס זענען געווען אין א פלאץ, שניהם ברשות, דאס הייסט ביידע האבן געמעגט דארטן גיין, ביידע האבן געמעגט זיך דארטן דרייען, ביידע האבן געמעגט דארטן זיין, או שניהם שלא ברשות, דאס הייסט אסאך מאל איז דא וואס ביידע האבן געלאפן אין רשות הרבים, זיי האבן נישט געהאט קיין רשות דאס צו טון. אזוי ברענגט רשי די דוגמאות, די ערשטע צוויי רשי'ס אויפן עמוד, שניהם ברשות מיינט ברשות הרבים בחצר השותפים או שנתן לו בעל הבית רשות להיכנס, אדער ביידע לויפן אין רשות הרבים. איז די עיקר פון די ביידע ציורים איז אז ס'איז נישט דא דא איינער בעסער ווי די צווייטע, ווייל ביידע זענען אויף די זעלבע דרגה. הזיקו זה את זה, אפילו אויב ס'איז געווען שלא בכוונה, חייבין דארפן זיי צאלן אויף דעם נזק. הוזקו זה בזה, פטורים זענען זיי פטור פון צו צאלן אויף די נזק. יא, דאס הייסט, הוזקו מיינט אז איינער איז נתקל געווארן די צווייטע, עס איז געווען אויף אזא סארט אופן. איז רש"י זאגט, אז הזיקו בידיים זה בזה אפילו שלא במתכוון, אבער הזיקו מיינט אז דאס דו ביסט געווען דו האסט געטאן א פעולה, נישט יענער איז נתקל אין דיר, ביסטו מחויב, רש"י ברענגט, דבנזקין לא שני לן, בין במתכוון לשאינו מתכוון. איז אויב אזוי, האסט מזיק געווען יענעם. רש"י זאגט איי אין המניח האבן מיר געלערנט אז שניים שהיו מהלכים ברשות הרבים והזיקו זה את זה פטורים. ההוא הזיקו הוזקו. ווייל ס'איז דארט אין די מעשה געווען אז זיי האבן זיך אריינגעקלאפט. דארטן ולא דק בלישנא, ווייסט פארוואס דארטן ולא דק בלישנא? ווייל דארטן זוכט מען נישט מחלק זיין דעם מיט דעם, האט מען עס געזאגט מיט די מיט די אופנים. אבער ס'איז דא א גרויסע חילוק אויב ס'איז געשען אויף אזא סארט אופן, אדער ס'איז געשען אויף אזא סארט אופן. יא. איז באמת ס'שטייט נישט דא אויסגערעדט אין רש"י וואס איז טאקע די סברה צווישן הוזקו מיט הזיקו אז דא ביסטו מחויב און דא ביסטו פטור. אבער דא א שיטה מקובצת דא ברענגט א רא"ה וואס איז מסביר די חילוק, זאגט ער דארטן אזוי אז ווען ס'איז הוזקו זה בזה פון זיך אליינס הייסט דער אדם המזיק אפילו ס'איז געשען אז יענער נתקל אין דיר, אבער נאכאלץ איז דא דא א סברה, די סברה איז אזוי. ווייל אין אזא סארט אופן די ניזק איז אויך פושע, ווייל ער האט זיך נישט אכטונג געגעבן אז ס'זאל נישט געשען צו אים, אז יענער זאל, ער, פארוואס? ווייל ער האט זיך פארטראכט, ער איז נתקל געווארן אין יענעם, איז ער איז די גורם פון דעם נזק, אבער ווען איינער גייט און איז מזיק יענעם בידיים, איז דו האסט געדארפט גיין און אכטונג געבן זאלסט עס נישט טון, איז איך בין דיר מחייב. איז אויב אזוי הזיקו זה את זה איז מען מחויב, הוזקו זה בזה איז יעדער מענטש איך בין פטור ווייל יענער איז אריין האט זיך אריינגעקלאפט אין מיר. זאגט די גמרא, דארטן איז געשטאנען טעמא דשניהם ברשות או שניהם שלא ברשות. אבל לאמיר זאגן ס'וואלט געווען אחד ברשות ואחד שלא ברשות. איז דעמאלטס איז עס קלאר מדויק דארטן אז דער וואס איז געווען די ברשות ער איז פטור פון צו צאלן אפילו טוט עס בידיים, דער ווען איז שלא ברשות ער איז חייב אפילו ווען ס'איז געווען איינער וואס איז הוזק אין דיר. דאס שטימט זייער גוט אז א בעל הבית וואס האט געהאט רשות אריינצוגיין אין די חצר איז ער פטור פון צו צאלן אפילו ער האט מזיק געווען דער וואס איז אריינגעגאנגען דא בידיים, ווען עס איז געווען שלא ברשות, איז אפילו יענער נתקל געווארן, ווייל דארטן האסטו איינער ברשות און איינער שלא ברשות. ביי די מימרא פון רבא מיט רב פפא האט מען געזאגט ווען יענער קומט אריין שלא ברשות, דעמאלטס איז דער בעל הבית אינגאנצן פטור, ווען יענער קומט אריין ברשות בין איך אינגאנצן חייב. די די די. אויב ס'איז שלא ברשות, והזיק את בעל הבית, או או בעל הבית הוזק בו, ניין, איין מינוט, הזיקו בעל הבית איז ער פטור. הזיקו בעל הבית איז ער פטור אפילו ס'איז בידיים, ווייל יענער איז אריינגעקומען שלא ברשות. און אויב ס'איז איינער ברשות און איינער שלא ברשות, דער איז מחויב אפילו אויב ס'איז געווען הזיקו. דער חלק האט מען געברענגט א, האט מען א ראיה פון דא. ווייטער האט מען געלערנט אין די משנה, יענער איז אריינגעקומען ביי מיר אין חצר מיט א שור, און די שור איז אריינגעפאלן ביי מיר אין די בור, און ס'איז געווען וואסער, און האט קאליע געמאכט מיינע וואסער. נפל לבור והבאיש מימיו, איז יענער דארף צאלן חייב, יענער איז מחויב צו צאלן. אמר רבא לא שנו אלא שהבאיש בשעת נפילה. דאס הייסט אז תוך כדי די נפילה האט ער עס, די ערשטע סעקונדע איז גלייך די וואסער קאליע געווארן, די טייטש פון דעם איז אז די ער איז געווען די בהמה גוט אנגעשמירט מיט טיט מיט אזעלכע סארטן זאכן, ער גיט א פאל אריין אין די וואסער איז די וואסער קאליע געווארן. יא, אבער ס'איז גלייך. אבער אויב ס'איז געווען אבל אחר נפילה, דעמאלטס איז מען פטור מאי טעמא, ווייל דעמאלטס איז די שור איז א בור. פארוואס? ווייל אויב די וועג ווי אזוי די נזק פאסירט צו די וואסער איז פון זיך אליינס, ער זיצט דא, יא, די וואסער האקט זיך אריין אין דעם שור און די וואסער נעמט טיט און ריח פון דעם, ס'נעמט עס, איז אויב אזוי. איז די די שור איז א בור. דאס איז די הגדרה פאר ווער ס'וואשט זיך נישט ארום פאר ער גייט אריין אין מקווה. ער איז א בור. ער איז א בור גייט אריין אינעם בור. פארוואס? ווייל די וואסער קלאפט זיך אריין אין אים, און פון דעם ווערט די וואסער קאליע. יא, זאגט די הייליגע, אפשר דאס ווייניג, יעדער מענטש איז פחות מכשיעור. אבער על כל פנים זאגט די גמרא אזוי, איז דאס א בור, ומים האט א גדר פון כלים. אויב אזוי ולא מצינו בור שחייבו את הכלים. זייער אינטערעסאנטע זאך. ס'דארף זיין שור וחמור. וואסער האט א גדר אזוי ווי כלים. די ערשטע מאל וואס די גמרא דערמאנט עס דא אין בבא קמא. וואסער איז נישט כלים אבער ס'איז די זעלבע זאך, ס'איז אזוי ווי כלים. יא אבער די סיבה איז ס'איז מער ווי דעם. אין בבא קמא איז אסאך מער ווי דעם. ווייל שור מיט חמור האבן נזק און מיתה. כלים שבירתן זו היא מיתתן. ס'איז מוגדר אנדערש, א זאך וואס ברגע וואס ער ווערט קאליע איז ער געענדיגט, ס'איז נישט דא מיתה, ער הייסט כלים. מים אזוי ווי כלים, אז ברגע וואס ער איז שמוציג געווארן, איז שבירתן זו היא מיתתן. איז אויב אזוי, איז מען פטור, אויף אזא אופן איז מען פטור, אזוי מאכט די גמרא א חשבון. די גמרא גייט יעצט נאכאמאל, הניחא לשמואל דאמר כל תקלה בור הוא, איז אפילו אויב די שור איז נאך אונטער די בעלות פון די בעל השור, קען עס הייסן א בור מצד די וועג ווי אזוי עס איז געשען דעם נזק. אלא לרב דאמר עד דמפקר ליה, מאי איכא למימר. לכאורה וואס ס'איז דאך נישט קיין בור מצד דעם, ענטפערט די גמרא אז כדי ס'זאל שטימען מיט רב אויך, אלא אי איתמר הכי איתמר, אמר רבא לא שנו אלא שהבאיש מגופו, דאס הייסט ס'איז געווען מלוכלך בטיט ממש די גוף אליינס. יא, און לויט שמואל וועט עס זיין דווקא בשעת נפילה, און לויט רב אפילו אויב ס'איז געשען לאחר נפילה. אבל הבאיש מריחו, אבער אויב ס'איז געשען מריח דעמאלטס איז מען פטור מאי טעמא גרמא בעלמא הוא, וגרמא בעלמא לא מיחייב. יא, זייער זייער אינטערעסאנטע זאך. די ריח קומט נישט פון די בהמה אליינס. רש"י זאגט לאו גופיה הוא. סירכא דנבילה ממילא אתי לה. מ'רעדט אז די ריח קומט ווייל די בהמה איז געשטארבן. און נבילה גרמא הוא שגורמת לסירחון שיבוא. ווייל ס'איז נישט אפילו דא גלייך ווען ס'שטארבט, נאר וויבאלד עס איז א טויטע זאך, צוביסלעך צוביסלעך ווערט א נייע מציאות פון א ריח פון א נבילה. איז אויב אזוי טענה'ט די גמרא אז מען דארף פשוט מגיה זיין די מימרא אנשטאט מחלק זיין צווישן בשעת נפילה לאחר נפילה, ווייל דאס שטימט נישט סיי לויט רב סיי לויט שמואל, העט מען העט מען עס איינזעצן אז ס'איז די די גירסא אין די גמרא איז געווען אינגאנצן אנדערש, אז די חילוק איז געווען ס'איז די שמוץ איז געקומען פון די דאס אליינס, ס'איז געקומען פון אינדרויסן. היה אביו או בנו מ'האט ווייטער געלערנט אין די משנה, אויב די אביו או בנו פון די באלעבאס איז געווען אין די בור, און געהארגעט געווארן ווייל די שור איז ארויפגעפאלן, איז דעמאלטס דארף די בעל השור צאלן כופר, או היה אביו או בנו לתוכו משלם את הכופר. ואמאי, התם הוא, א תם צאלט נישט כופר, אמר רב במועד ליפול על בני אדם בבורות עסקינן. ער איז געווען א מועד אויף דעם. די גמרא האט עס געהאט געברענגט פריער אלס א דוגמא, אזוי ווי רב האט דא געזאגט מועד ליפול על בני אדם בבורות, איז אויך דארטן קען מען זאגן בדומה צו רב, וואו דאס געווען מ"ד עמוד א', זייער נאנט, דארט האט מען גערעדט במועד להתחכך על בני אדם בכתלים. איז דא ער איז געווען א מועד אז ווען ער זעט א בור פאסירט אז ער פאלט אריין אין דעם בור. א בהמה וואס איז א סקרן ער מוז זען. על כל פנים ס'איז שוין געשען זייער אסאך מאל איז ער א מועד. פרעגט די גמרא אי הכי בר קטלא הוא. דאס הייסט אויב אזוי ווי איז ער אנגעקומען צו די מצב? אויב ער איז מועד ליפול על בני אדם בבורות האט מען אים שוין געדארפט הרג'ענען אסאך צייט צוריק. ענטפערט די גמרא אמר רב יוסף דחזא ירוקא ונפל, די מעשה איז געווען ער האט געזען גראז על פי הבור, ער האט עס געוואלט עסן איז ער אריינגעפאלן אן כוונה, און ער האט געהארגעט א מענטש, איז ער נישט מחויב מיתה ווייל מען הרגעט נישט קיין שור סקול יסקל נאר אויב די בהמה האט געוואלט הרגענען. אבער אויב ער האט איינמאל אריינגעפאלן נאכאמאל אריינגעפאלן נאכאמאל אריינגעפאלן ווערט ער א מועד לגבי דעם אז ער וועט דארפן צאלן כופר, אבער למעשה האט מען אים קיינמאל נישט געהארגעט ווייל די ערשטע פאר מאל, הגם לגבי כופר איז האט זיך אנגעהויבן אנקלייבן א ערשטע מאל א צווייטע מאל א דריטע מאל, אבער לגבי הרג'נען האט מען אים קיינמאל נישט געקענט הרג'נען נאר געווען א לא מתכוון. דאס איז איין תשובה. שמואל אמר, ומני רבי יוסי הגלילי, דאמר תם משלם חצי כופר. פששש. הפלא ופלא, דאס די ערשטע מאל וואס עס שטייט אזוי שטארק. אונז האבן שוין דערמאנט אמאל אז עס שטייט אין אנדערע פלעצער אין ש"ס אז רבי יוסי הגלילי האלט אז א תם צאלט חצי כופר. אבער שטייט קיינמאל נישט אין ש"ס אמר רבי יוסי הגלילי תם משלם חצי כופר. וואס האבן מיר געלערנט? אז ס'איז דא א לימוד פון בעל השור נאר כי ימות פטור מחצי כופר. און רבי יוסי הגלילי איז דער וואס לערנט אנדערע לימודים פון תם משלם חצי כופר. אנטשולדיגט, פון בעל השור נקי. ער לערנט אנדערע לימודים, פטור מיט מי ולדות, ער לערנט אנדערע זאכן, אז אויב אזוי קומט אויס ער האט נישט קיין לימוד צו פטר'ן א תם פון כופר. אבער דא זאגט עס די גמרא אין מסכת בבא קמא רבי יוסי הגלילי דאמר אז תם משלם חצי כופר. עולא אמר, אדער קען מען זאגן אזוי, ס'טאקע גייט אזוי רבי יוסי הגלילי, אבער מען קען צולייגן נאך א שטיקל, אז דאמר כרבי טרפון, דאס הייסט, בנוסף צו דעם אז ס'גייט ווי רבי יוסי הגלילי וועט מען זאגן אז מען האלט ווי רבי טרפון דאמר הקרן בחצר הניזק נזק שלם משלם. אויב אזוי הכא נמי כופר שלם משלם. קומט עס אזוי, נישט נאר מען צאלט כופר, נאר מען צאלט נאך די גאנצע כופר. אבער דאס קען מען נאר טון אויב מען האלט ווי ביידע פון די תנאים. ער האט פשוט געוואלט צולייגן. לויט די פריערדיגע תשובה האסטו טאקע אנגעקומען אז א תם צאלט, אבער נאר חצי. אויב מ'וועט האלטן בנוסף צו ר' יוסי הגלילי וועט מען אויך האלטן ווי ר' טרפון. וועט מען אויסקומען אז א תם קען צאלן כופר שלם. זאגט די, ווייל דארט איז געווען א מעשה בחצר הניזק. בשלמא לעולא זאגט די גמרא לויט די לעצטע גאנג. יעצט גייט מען אנקומען צו מסביר זיין פארוואס פונקט אביו או בנו. ווען מ'האט געלערנט די משנה האט די עולם עס געפרעגט, מ'האט געזאגט נארמאל ווער איז דארטן אין דעם בור, אביו או בנו. זאגט די גמרא לויט עולא, היינו דקתני, היה אביו או בנו לתוכו. פארוואס? ווייל נארמאל אביו ובנו האבן רשות צו זיין אין דעם חצר. ולכן כלפי זיי הייסט עס חצר הניזק. איז אויב אזוי פון דא איז אנגעקומען כופר שלם, ווייל רב טרפון וואס האט געזאגט אז מען צאלט נזק שלם ביי תם איז נאר אויב ס'איז געווען בחצר הניזק, אביו ובנו האבן רשות צו זיין דא, אויב אזוי איז דאס מושכר פאר זיי, ס'איז קנוי צו זיי, הייסט עס חצר הניזק, אויב אזוי קומט מען צו צו כופר שלם, געבויט אויף יענעם רבי יוסי הגלילי. אלא לשמואל, סיי ווי ס'איז נאר חצי. האט עס גארנישט צו טון צו ס'הייסט חצר הניזק אדער נישט. פארוואס האסטו געדארפט געבן אזא דוגמא? איז אויב אזוי אלא לשמואל מאי איריא אביו או בנו אפילו הכי נמי אויף די גמרא אורחא דמילתא קתני. נארמאל איז אזוי, ס'האט נישט געמיינט בדווקא. קומט אויס אז ס'וועט זיך ווענדן שמואל מיט עולא צו אביו או בנו אין אונזער משנה איז בדווקא אדער נישט. ס'הייסט, ס'איז נפקא מינה להלכה אויב ס'איז געווען א צווייטע. דא זעט מען אז די גמרא גייט דורך יעדע ציור און ברענגט א חידוש פאר יעדע שורה. יא. פאר דעם האט תוס' געפרעגט פארוואס דארף שטיין דריי דוגמאות. ואם הכניס ברשות בעל חצר חייב, רבי האט זיך געדונגען צו, דא גייט מען צוריק צו די עצם זאך, מען האט עס דערמאנט די ערשטע שורה פון דעם שיעור, צו ווען א מענטש זאגט יענעם קענסט אריינקומען צו מיר געזונטערהייט, צו ער מיינט מסתמא צו מקבל זיין היתרותא, חכמים זאגן אז יא, רבי זאגט ניין, נאר אויב דו זאגסט ואני אשמרנה. איתמר רב אמר הלכתא כתנא קמא, ושמואל אמר הלכתא כרבי. ברענגט די גמרא א ברייתא וואס איז תלוי אין די מחלוקת. תנו רבנן, כנוס שורך, א מענטש וואס זאגט פאר זיין חבר, ברענג אריין די שור ביי מיר אין חצר, ושמרו, ער זאגט, נעם עס אריין אבער דו גיב עס אכטונג. הזיק חייב, אויב די שור איז אריינגעקומען און עס האט מזיק געווען אנדערע איז ער חייב, דער בעל השור, ווייל האט זיך מחייב געווען צו אכטונג געבן זיין שור. הוזק, איז דער בעל החצר פטור פון צאלן אויף דעם נזק. פארוואס? ווייל ווייטער, איך האב דיר געזאגט גיב זיך אכטונג, ס'מיינט שלא יזיק און ס'מיינט שלא יוזק. ווען איך זאג אלעס זאל זיין אויף דיר, די סברא זאגט אז די פשט איז, איך לאז דיר אריינקומען דא אבער לייג נישט ארויף אויף מיר פעקעלעך יעצט. דו ביסט אחריות אויף די מצב. כנוס שורך ואני אשמרנה. אויב איך זאג בפירוש אני אשמרנה, איז דעמאלטס איז אזוי. אויב ס'ווערט הוזק בין איך מחויב חייב ווייל איך האב געזאגט אני אשמרנה. אויב ס'האט מזיק געווען אנדערע, בין איך פטור, ווייל איך דארף עס נישט אכטונג געבן פון מזיק זיין אנדערע, הזיק איז פטור. פרעגט די גמרא הא גופא קשיא. די ברייתא אליינס איז דאך סותר. אמרי כנוס שורך ושמרו הזיק חייב הוזק פטור. דאס הייסט. דו האסט געזאגט אין אנהויב פון די ברייתא אז אויב ס'האט מזיק געווען דער בעל השור דארף צאלן, אויב ס'איז הוזק געווארן ביי מיר אין חצר דער בעל החצר איז פטור, ס'גייט דאס הייסט ס'איז נישט אנדערש, דער בעל החצר איז אינגאנצן אפגעטיילט און די גאנצע אחריות ליגט אויף די בעל השור. איז טעמא דאמר ליה שמרו, דעמאלטס דחייב בעל השור ופטור בעל החצר, הא סתמא חייב בעל החצר צו צאלן אויב די שור ווערט ניזוק, ופטור בעל השור אויב די שור האט מזיק געווען, פארוואס דמסתמא מקבל עליו היתרותא. ס'איז זייער א גרינגע קשיא, אז די צוויי חלק חלקים פון די ברייתא זאגט אויב איך האב געזאגט אזוי אויב איך האב געזאגט אזוי, וואס איז מיט סתמא? אימא ספק נושך ואני אשמרנו, הוא הזיק חייב הוא הזיק פטור, טעמא דאמר ליה ואני אשמרנו, הוא דמחייב בעל חצר ופטור בעל השור, הסתמא חייב בעל השור ופטור בעל חצר דמסתמא לא מקבל עלינו תרוסה אתאן רבי, דאמר עד שיקבל עלינו תרוסה בעל הבית ישמור, רישא רבנן וסיפא רבי, אמר רבי אלעזר תברא מי ששנה זו לא שנה זו, די רישא ווי די חכמים, און לויט די חכמים מסתמא נעמט די בעל החצר יא, חוץ אויב ער זאגט אים אז איך נעם נישט. און די סיפא גייט ווי רבי. רבא אמר כולה רבנן היא. ולכן איז די רישא פון די ברייתא רעדט זיך אז ער האט אים געזאגט בפירוש, און נאר דעמאלטס נעם איך זיך נישט אונטער אחריות, און מסתמא נעם איך זיך יא אונטער אחריות. איידי דנסיב רישא שמרו תנא סיפא ואני אשמרנו, אבער בעצם אפילו ווען איך וואלט געזאגט סתמא וואלט אויך געווען ואני אשמרנו, אפילו בסתמא ווערט אזוי. רב פפא אמר כולה רבי, ס'איז גרינג דא די שקלא וטריא. איין תשובה איז תברא מי ששנה זו לא שנה זו, די אנדערע זאגט אז אז די רישא איז געווען בדווקא און די סיפא איז שוין געווען אטו אבער בעצם מסתמא האט ער אויך מקבל געווען תרוסה. און רב פפא זאגט די גאנצע ברייתא גייט ווי רבי, וסבר לה כרב טרפון דאמר הקרן בחצר הניזק נזק שלם משלם. דאס הייסט אז אויב ס'גייט ווי רב טרפון קומט אויס אז מען דארף צאלן נזק שלם הילכך, אמר ליה שמרו, אה, דאס הייסט די שאלה גייט דא זיין צו ס'איז געווארן חצר הניזק אדער נישט, ס'איז דא דא א וויכטיגע פרט חוץ פון די קבלת אחריות, צו פשט איז ס'ווערט די חצר פונעם ניזק אדער נישט, איז אויב איך זאג אים בפירוש דו גיב אויס אכטונג שמרו, איז דעמאלטס לא מקנה ליה. לא מקנה ליה מקום בחצר, איך גיב אים נישט אוועק א פלאץ אין דעם חצר, איז פארקערט, איך זאג דיר זייער קלאר אז איך לאז עס שטיין דא, אבער מאך זיך נישט צו היימיש דא, איך גיב דיר נישט קיין זכותים מעבר צו די מינימום אז דו קענסט דא שטיין. אויב אזוי הוה ליה קרן אויב אזוי איז דאס און וואס איז געשען? ער איז אריין געקומען מיט דעם שור און נוגע געווען מיין שור. אויב אזוי הוה ליה קרן בחצר הניזק, וואס איז געבליבן איז נישט חצר השותפים, ווייל איך האב דיר נישט געלאזט, איך האב איך האב דיר קלאר געזאגט אז דו דארפסט עס אכטונג געבן, וואס איז חצר השותפים? חצר השותפים מיינט איך קען דיר נישט מחייב זיין פארוואס? ווייל דו האסט געמעגט זיין דא. אבער אויב איך האב דיר געזאגט איך לאז דיר זיין דא אבער גיב אכטונג אלעס, איז פשט איז איך לאז דיר נישט דיין שור זיך דרייען דא. איז אויב אזוי אז ס'האט יא מזיק געווען מיין שור, האט עס מזיק געווען מיין שור ביי מיין פלאץ, וקרן בחצר הניזק משלם נזק שלם. און פאר דעם איז געווען אנהויב די ברייתא אז אויב ער האט מזיק געווען אויף אזא סארט אופן איז ער חייב. אויב ס'איז געווען לא אמר ליה ושמרו, איז סתם אזוי אקנויי אקני ליה מקום בחצר. אויב אזוי הוה ליה חצר השותפים. פארוואס? ווייל איך זאג דיר, דו קענסט זיין, איך לאז דיר זיך דרייען דא נארמאל, אויב אזוי, קרן קרן בחצר השותפים, איז אויב אינו משלם על חצי נזק. פארדעם איז געשטאנען אין די ברייתא, אז ער האט געזאגט בפירוש זאלסט עס אכטונג געבן. כלפי די חלק פון פון אחריות וואלט מסתמא אויך געווען מקבל עלינו תרוסה, אבער ווען ס'איז נוגע די פרט צו דו דארפסט צאלן אויף מיין שור נזק שלם צו חצי נזק, דאס קען נאר זיין ס'ווענדט זיך צו כ'האב עס בפירוש געזאגט. איז בעצם גייט עס ווי רבי אז מ'דארף בפירוש, ס'האט זיך אנגעהויבן ווי רבי, די סיפא איז זייער גוט, נאר אויב כ'האב געזאגט ואני אשמרנו, דעמאלטס איז דא קבלת אחריות. דאס וואס ס'שטייט ושמרו איז נאר כדי ארויסצוברענגען. אז אין אזא סארט אופן מן הסתם האט ער נישט געמיינט צו אוועק געבן א מקום בחצר, פאר דעם דארף ער צאלן נזק שלם. שוין.